par le ciel, cet enfant est belle. De ma vie, je n'ai rien vu de pareil. Goethe, Faust. C'était la fin d'un bal. Nous étions presque à l'heure. Où sous la volupté l'archet frissonne et pleure. Où sous les gants flétris les doigts serrent les doigts. Où les fleurs et les pas, les rayons et les voix, et la gaze envolée en un tourbillon frêle, jette au cœur troublé leur parfum qui se mêle. À l'heure où l'on croit voir en ces enivrements des maîtresses d'un jour caresser leur amant, et les fresques sourires, et l'extase physique voler dans l'air, mêlée à des flots de musique. Tantôt c'était la joie et le quadrille ardent qui se mêlent et s'effarent et s'élancent en grondant, qui tantôt rit et chante en strophe inégale, puis s'arrête et bondit en éclats de cymbales, et penche sur les fronts plus d'un front endormi que des mots bégayés font rougir à demi. Puis la valse emportant dans son rythme, pensive, comme un myosotis incliné sur la rive, une vierge aux yeux bleus et dont l'accent vainqueur la met si près de nous qu'on sent battre son cœur, et que, en cette fièvre ardente et souveraine, l'enfant, sans rien comprendre au charme qui l'entraîne, parmi le cœur immense, a l'air, en se penchant, d'un ange fasciné par le démon du chant. Comme dans la clarté les femmes étaient belles. Celles-ci laissant voir, sous leurs cheveux rebelles, de rayons éblouis qui baisaient leur front blanc. D'autres, les yeux voilés, comme des lys tremblants, qui, par un soir d'été pleurent sous la rafale, baissant leurs cous soyeux veinés de tons d'opale. Tout ivre d'amour, pour l'œil enchanté, surpassant l'hyperbole et l'idéalité. Et je noyais mes yeux dans ses cheveux en tresse, et je jetais mon âme à ses enchanteresses, si pâle qu'on eût dit ces essaims de Willis qui sortent en dansant des corolles de lys. Mais tout changea bientôt, et je n'en vis plus qu'une. De même, quand Phébé sur le char de la lune apparaît dans les cieux de saphir et d'azur, tout se voile et s'efface, et son front seul est pur. Celle que j'entrevis en oubliant les autres, madame, avait les yeux brillants comme les vôtres, des cheveux d'or, des mains qui n'avaient rien d'humain, et des pieds à tenir dans le creux de la main. Ajoutez un kouma de cette blancheur rare qui fait paraître jaune un marbre de Carrare, et deux bras qui prouvaient, ineffable collier, que Lycie Passamos ne fut qu'un écolier. Je cherchais donc en moi quelle rouerie exquise prendrait et séduirait cette blonde marquise, plus rapide en sa course avec son front riant que n'était Lazara, Camille d'Orient. Mais quand je m'approchai, je vis sa tête sainte, d'un tel rayonnement de pudeur grave et sainte. Il était si divin, le rythme de ses pas, que Don Juan dérouté, je n'osais même pas, comme le docteur Faust, en me penchant vers elle, lui dire à demi-voix « Ma belle demoiselle ».